Ешартыш шинчымашым налыт да паша опыт дене пайлалтыт. 36-мшо июнь гыч 3-шо июль марте каныме да тазалыкым пеҥгыдемдыме «Таир» рӱдерыштӧ Россий кӱкшытан форум эрта. Тений тудо самырык педагог ден наставник-влакым 15-мше гана чумырен. Элнан 15 субъектше гыч 200 участник ушнен. Тенийсе форум «Время выбрало нас. О ценностях и смыслах» программа дене эрта. Шым кече жапыште туныктышо-влак тӱрлӧ вашлиймаш, тренинг, лекций, дискуссий, семинар да моло мутланымашке ушнат. Тыгак уш-акыл да спорт модыш гоч тазалыкым пеҥгыдемдат да мастарлык классым эртат. Тений Морко кундем гыч тиде форумыш кудытын толынна. Мемнан коклаште йоча сад воспитатель, тӱҥалтыш класс да ИКН туныктышо, математик, географ, директорын алмаштышыже улына. Ятыр участникше тыгай форумышто шуко гана лийыныт. А теве ме Надежда Геннадьевна дене икымше гана толынна. Форумышто мылам чылажат чотак келшен. Тӱрлӧ пашаште ме шуко уым, кӱлешаным пален налына. Форум чонешна поро шарнымашым кода. Уло делегаций лӱм дене пеш кугу таум каласыме шуэш. Районный профсоюз вуйлатышылан Федоров Валерий Семеновичлан да туныктымо пӧлка вуйлатыше Абринова Эмма Эриковналан Россий кӱкшытан форумыш колтымыштлан. Тыште тунемме у йӧн-влакым йоча-влак дене кучылташ да илыш пурташ тӱҥалына. Черетан вашлиймаш форумын историйыштыже посна палым кода. Тений тудо 15-мше гана туныктышо-влакым чумырен. Тыгак Таир рӱдерлан 15 ий. Участник-влак палемдат, тыгай вашлиймаш пашаште у кӱкшытыш шуаш да йоча-влак дене ик толкынышто лияш йӧным ышта.